Halo, kembali lagi dari Cerita Piu. Aku mau main. Kembali lagi dari Cerita Piu. Aku mau main monster tua. Ini namanya Mega Web. Ini kita main di arena aja ya. Cara mainnya. Ini kami petai gini kan. Weh, saya coba gigi guys. Wih, ini sebetulnya bentuknya lingkaran. Sebenarnya gini. Cuman tadi aku lepas. Sekarang kita coba pasang ya. Oh, iki warna yang ini. Ini masanya. Oh, ini. Wes. Nah, iku. Ini Iki kok ikan iki. Kita coba lagi. Iya. Patah. Wes, cobane. Satu kali lagi. Sedikit kali. Ternyata kalah. Oke. Kapan-kapan kita main monster truck atau monster game lainnya.